There has never been a better time to be innovating. ข้อมูลที่จะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นข้อมูลอินไซต์ที่สำคัญมากครับเพราะว่าเราได้ส่งทีมงานของเรานะครับไปที่งานชื่อว่า Reinvent 2024 เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้าน Cloud Computing ไฮไลท์สำคัญก็คือ CEO ครับของ Amazon คุณแอนดี้ เจสซี่มาร่วมงานด้วยแล้วก็ CEO ของ Amazon Web Services เลยนะครับก็คือคุณแมตต์ กาแมนก็มาร่วมงานด้วย AWS กำลังจะมุ่งหน้าเรื่องของ AI ไปทางไหนและทำไมกลยุทธ์หลักของเขาจึงเป็นเรื่องของ Cyber Security Everything starts with security. Security. The security. Security of data. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret โลกเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอและเจนอัลฟามากกว่า 2,000 ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคตโลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit 2025 งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ขับเคลื่อนการศึกษาที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับเจนอัลฟาผ่าน 3 วันเต็มครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ 7-9 มีนาคม 2025 ที่ไอคอนสยาม AWS กำลังจะมุ่งหน้าเรื่องของ AI ไปทางไหนและทำไมกลยุทธ์หลักของเขาจึงเป็นเรื่องของ Cyber Security วันนี้อยากชวนคุยเรื่องขององค์กรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับนั่นก็คือ Amazon แต่เราจะเจาะไปที่ Amazon Web Service ก็เป็นผู้ให้บริการคลาวด์อันดับต้นๆของโลกแล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือมาตั้งศูนย์ที่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วก็ลงทุนในจำนวนตัวเลขที่ใหญ่มากๆแต่ว่าข้อมูลที่จะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นข้อมูลอินไซต์ที่สำคัญมากครับเพราะว่าเราได้ส่งทีมงานของเรานะครับนั่นก็คือน้องปลายฝนเนี่ยไปที่งานชื่อว่า Reinvent 2024 นะครับในปีที่ผ่านมาปลายปีเลยช่วงเดือนธันวาคมเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้าน Cloud Computing จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาในงานเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรวมตัวผู้เชี่ยวชาญจากทุกมุมโลกมาคุยกันนะครับว่าอนาคตของเรื่องของ Cloud มันจะเป็นอย่างไรเรื่องของ AI ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมจะเป็นอย่างไรโชว์เคสที่น่าสนใจต่างๆไฮไลท์สำคัญก็คือ CEO ครับของ Amazon คุณแอนดี้ เจสซี่มาร่วมงานด้วยแล้วก็ CEO ของ Amazon Web Services เลยนะครับก็คือคุณแมตต์ กาแมนก็มาร่วมงานด้วยและยังมีคุณเวอร์เนอร์ โวเกล CTO ของ AWS ก็มาร่วมงานด้วยใช่ครับมันเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะบุกไปด้านเดียวแต่เราต้องตั้งรับเพราะว่ายิ่งเรา implement หรือว่า launch deploy ตัว AI มากขึ้นเท่าไหร่เราก็ต้องป้องกันมากขึ้นเท่านั้นความเสี่ยงเกิดขึ้นมากมายตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในวันนี้ไม่ต้องไปถึง AI ก็คือเรื่องของ call center สแกมที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยเพราะว่าทุกคนเข้าสู่ยุคดิจิตอลนั่นเองเขาเลยประกาศชัดเจนนะครับว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่จะเสริมความมั่นคงและปกป้องข้อมูลในแอปพลิเคชันที่ใช้ Gen AI เช่น Amazon Bedrock ที่เวลามีคนติดต่อเข้ามาในเว็บองค์กรระบบนี้จะช่วย detect ครับเรื่องนี้ต้องไปดูแลนด์สเคปสักเล็กน้อยนะครับจะเห็นว่าท่าทีของบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยจะแตกต่างกันเช่น NVIDIA ก็จะเป็นผู้นำด้านการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์สำหรับ AI โดยเฉพาะงานล่าสุดที่ CES ก็ชัดเจนนะครับว่าเขาจะมุ่งไปเรื่องของ Robotics มากขึ้นไปในทิศทางของ Embody AI มากขึ้นหรือ Salesforce ผมก็ไปงานมานะครับอันนี้ชัดเจนว่า AI Agent CRM เรื่องของความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วก็เซลล์ Google นอกจาก Gemini ยังแข็งแกร่งในเรื่องของ DeepMind AlphaFold เอามาใช้ในเรื่องของ Drug Discovery แล้วก็ Quantum AI นะครับผมจะเล่าโปรดักต์ให้ฟังคร่าวๆจะได้เห็นภาพชัดนะครับว่า AWS กำลังทำอะไรครับ 1. เขาทำสิ่งที่เรียกว่า Chip Amazon ใช้เทคนิคการใช้เหตุผลอัตโนมัติหรือ Automated Reasoning เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง
แล้วก็ยังมีโปรดักต์เช่น Amazon Nova เป็นชุดโมเดล AI พื้นฐานใหม่เรื่องของ Multi Model ครับข้อความภาพแล้วก็วิดีโอแล้วก็มี SageMaker เป็น AI ที่เปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นฟีเจอร์ต่างๆเป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการข้อมูลหรือว่า Data Pre-Processing นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเสียงผู้บริหาร2ท่านนะครับคือคุณแอนดี้เจสซี่แล้วก็คุณแมตต์การ์เมนที่บอกถึงวิสัยทัศน์ครับว่า AI หลังจากนี้ความสำคัญคือ AI เชิงปฏิบัติยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าแล้วไม่ใช่ว่าเอาอยู่แค่ในห้องวิจัยอย่างเดียวต้องเข้ามาในโลกจริงมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของกระบวนการทำงานที่เป็น Agentic Workflow เขาบอกว่าไม่มีเวลาไหนเหมาะสมกว่านี้อีกแล้วที่จะสร้างนวัตกรรมครับNow, with generative AI, there is never a more exciting time out there in the world to be a startup. Generative AI has the potential to disrupt every single industry out there. And when you look at disruptors, disruption comes from startups. So it's a fantastic time if you're a startup to really be thinking about how you disrupt industries. In fact, we support startups so much, I'm excited to announce that in 2025, AWS will provide $1 billion in credits to startups globally as we continue to invest in your success. Now, while startups were our first customers, it actually didn't take long for enterprises to catch on. And so enterprises quickly realized there's a ton of value in the cloud. And today, the largest enterprises across every single industry in the world, every single vertical, every single size, every single government, are running on AWS. And as AWS, we really wanted to support every customer, so we spent the better part of the next decade ticking every single thing off of those lists. And I'm proud to say that many of those large financial companies are customers of ours today. And so, when you're innovating, one of the important things to remember is you really want to start with the customer. You want to ask them what's important to them. But then you don't just always just deliver what the customer asks for. You want to invent on their behalf. What we call this at Amazon is starting with the customer and working backwards. Listening to them, understanding what they want, and then work backwards to what's a fantastic product. And that customer focus and working backwards is really part of our AWS DNA. But there is one thing that almost everybody really cares a lot about, from startups to enterprises to governments. And what that is security. Now, when we started AWS, we understood from day one that security was going to have to be our top priority. We knew that you all were trusting us with your data. You're building your business on top of us, and that's a responsibility that we took really seriously. And so for us, we knew that security had to be the foundation of what we built that business on. And so for us, part of what we understood is that security is part of your culture, right? It's something that you can't bolt on after the fact, right? It's not something that you can go launch and then add security. You have to do it from the beginning. And so for us, security matters in every single thing that we do. It matters in how we design our data centers. It matters in how we design our silicon. It matters in how we design our virtualization stack, in our service architectures, and maybe most importantly, in all of our software development practices, where security has to be front and center from the very beginning, from the design phase, to the implementation phase, to the deployment phase, to the patching, et cetera. Super important. Everything starts with security, top of mind. And with AWS, security is one of the reasons that so many customers are trusting AWS with their cloud workloads. It's this core foundational layer that all of the rest of our services kind of build on top of. The amount of innovation that we're seeing out there is really incredible out there in the world. And I don't just mean the innovation that's coming from AWS. I'm really excited about the innovation that we're seeing from customers, from partners, from enterprises, from incredible startups like the ones we heard from today. There has never been a better time to be innovating, and you've never had access to such a rich set of capable tools to help you do it. Please take the opportunity this week to learn. And we see this internally. What we've noticed as we've been building all these applications is that our internal builders have been asking for all sorts of things from our teams that are building models. They want better latency. They want lower cost. They want the ability to do fine-tuning. They want the ability to better orchestrate across their different knowledge bases to be able to ground their data. They want to take lots of automated orchestrated actions, or what people call agentic behavior.
They want better image and video. They want a whole bunch of things. And we share that feedback with our model provider partners, and they're very receptive, but they're busy. I mean, you guys want a lot. There's a lot to do. And so it's one of the reasons why we have continued to work on our own frontier models. And those frontier models have made a tremendous amount of progress over the last 4 to 5 months. And we figured if we were finding value out of them, you would probably find value out of them. So I'm excited to share and announce the launch of Amazon Nova, which are our new state-of-the-art foundation models that deliver frontier intelligence and industry-leading price performance. So in this intelligence set of models, there are 4 flavors. The first is micro, which is a text-only model, which means you feed it text and it outputs text. It's laser fast, very cost-effective, and our internal builders are really enjoying it for a lot of their simple tasks. And then we have 3 flavors of multimodal models. And so multimodal models, you can input text or image or video, and you output text. And so each of these are in ascending order of size and intelligence. The micro, light, and pro models are generally available today. The premier model will be available in the Q1 timeframe. So I'm going to share a few benchmarks. I'll just say that we used external published benchmarks whenever we could, and when they weren't available, we did it ourselves. We published the methodology on our website, so you can try and replicate it if you like. So I'll just share some of the benchmarks. So on the micro model, you can see it is a very competitive model. If you look at the raw numbers relative to the leading models in this class, Llama and Google's Gemini, on the raw numbers, it benchmarks better on all the variables versus Llama and 12 of 13 versus Gemini. But if you do statistical significance testing, which we did, we just took all the numbers that were overlapping in the 95% confidence interval, and we called those equal. So if you look at that way, which I will moving forward, you can see that we are equal or better on all the benchmarks compared to Llama and Gemini in this class of models. So you may be asking yourself, how should I think about AWS's model strategy? They have very deep partnerships with a number of model providers. They have some of their own models now. And the way I would tell you to think about it is the way that we always provide you selection in everything we do, which is that we are going to give you the broadest and best functionality you can find anywhere. And what that's going to mean is it's going to mean choice. The reality is that all of you are going to use different models for different reasons at different times, which, by the way, is the way the real world works. Human beings don't go to one human being for expertise in every single area. You have different human beings who are great at different things. You're going to sometimes be optimizing for coding, sometimes for math, sometimes for integration with RAG, sometimes for agentic needs, sometimes for lower latency, sometimes for cost, most of the time for some combination of these. And at AWS, we are going to give you the very best combination of all of these, as we always do. And we think we've added some pretty interesting models to the mix today, but the great thing is that all of these models are available for you in Bedrock, and you can use them in whatever combination you want, and you can experiment, and you can change over time, and we will give you that selection and that choice today as well as in the future. พาร์ทถัดมาครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องกลยุทธ์หลักของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะครับการเปิดตัว Nova แล้วก็การเน้น AI เชิงปฏิบัติสะท้อนให้เห็นนะครับว่า AWS ต้องการจะเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี Gen AI เนื่องจากมันเป็นอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับแล้วก็ต้องการโซลูชัน AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็คือความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ดีขึ้นการสร้างชิปผนวกกับเครื่องมือ Gen AI ที่ทรงพลังแล้วก็เชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ระดับโลกก็จะได้เปรียบนะครับมากๆในมุมมองของเขาเรื่องของความปลอดภัยและความยืดหยุ่นที่เหนือกว่าคู่แข่งซึ่งตรงนี้ AWS บอกชัดเจนว่าจุดแข็งด้าน Security แล้วก็ใช้ AI มายกระดับความปลอดภัยจะทำให้สามารถสร้างโซลูชัน AI แบบครบวงจร
ตั้งแต่ต้นจนจบทำให้การทำงานให้ลูกค้านั้นง่ายขึ้นแล้วก็เขาเป็นคนควบคุม Ecosystem ทั้งหมดนอกจากนี้การผนวก AI และโครงสร้างพื้นฐานครับยังบ่งบอกถึงกลยุทธ์ในการลดการพึ่งพาผู้ให้บริการภายนอกครับเช่น NVIDIA ในด้านทรัพยากร GPU ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มความได้เปรียบทางการแข่งขันในตลาดคลาวด์ก็คือเขาจะพยายามพึ่งตนเองให้ได้มากที่สุดเพราะเขาใหญ่เนาะเขาก็เลยทำ Ecosystem ของตัวเองเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณฟิล เลบรุนครับท่านเป็น Director Enterprise Strategy เขาบอกว่าสำหรับ Amazon ความปลอดภัยคือหน้าที่อันดับหนึ่งทุกอย่างจะถูกปรับลำดับความสำคัญใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าระบบนั้นมีความปลอดภัยโดย Amazon มีมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยใบรับรองมากถึง230รายการซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในโลกด้านความปลอดภัยครับSecurity is job number one in Amazon, and that's always been true. I mean, we'll drop anything as a priority in terms of making sure systems are secure. We've got, I can't remember the number, is it 230 certifications or most number of certifications around security around the world for the cloud. We're providing customers with choice. So how they want to encrypt their data. We announced a few years ago Nitro. So investments to make sure that we provide the assurance that companies are truly secure. The reason it's job number one is actors are getting, state and non-state actors around security are getting more and more sophisticated. So every service we announce, security is baked into it. So with automated reasoning, for instance, and security is very broad. So automated reasoning, it's important we're providing answers which are credible from large language models. No one else has done this. So the ability to mathematically prove that an output from a large language model. And that's why, we always start reinvent with Peter DeSantis, and he always goes, what I love about Peter's sessions is he goes really deep into what we're doing at a ridiculous level of detail, a really deep level of detail from the chipset all the way through to the services and applications. And also helping customers understand what's the, how do they approach security in their organizations too. Look at this. So firstly, it is such a unique opportunity. I've never seen so much demand from boards to learn about technology. And last stats I saw is technology is the number 2 priority for boards around the world. It didn't even feature before, it's just about cyber risk. So, and we know just having one more board member who's interested and versed in technology doubles your opportunity to use technology as a strategic asset. So I think it's great they're asking the question, but you also go through this cycle, AI is the answer. Oh, no, it's not the answer to everything. And now I think we're in that period now where people are saying, okay, where is it sensible to apply AI? We go back to first principles here, which is what's your business strategy? What are you trying to achieve? How does technology, including generative AI, support that? So I'm not a great believer in having a business strategy and then someone develops an AI strategy and then you try and figure out how these come together. But it's really about helping leaders understand how technology can support that business strategy in the first place. You asked a question about the maturity across the world. I don't see any patterns. When we were in Singapore, for instance, it was the reception around technology was, it's a very technology sophisticated country where even the senior leadership of the country are talking about technology, not in superficial terms, but in a meaningful way. That's really, you don't see that in many countries. You're starting to see it more and more with, obviously AI being top of the agenda. We're seeing more government ministers around the world start to understand they need to understand this. I think there was a stat years ago that said the top 10% of businesses who were transforming successfully, who became the most agile, became the most customer-centric,
we're actually taking 80% of the newly generated digital revenues. And I think the same is true. It's about those businesses that continue to understand what their customers want and applying the technology sensibly. They're the ones that are succeeding. And I think that's fairly universal around the world. พูดถึงความปลอดภัยจริงๆมีตัวอย่างอุตสาหกรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับด้านนี้ถ้าข้อมูลรั่วไหลเป็นเรื่องครับนั่นก็คืออุตสาหกรรมการแพทย์ครับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ดรโรแลนด์อิลลิงครับท่านเป็น Chief Medical Officer and Director of International Government Health for Amazon Web Services นั่นเองจะมาพูดนะครับว่า Moderna เขาใช้แพลตฟอร์ม AWS ในการพัฒนาวัคซีนโดยเฉพาะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา AWS ช่วยในการเก็บรักษาข้อมูล Genomics และเขายังพูดถึงโอกาสของประเทศไทยว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ในด้านการแพทย์ได้อย่างไรครับI think that we're seeing the biotech industry in general is very fast to adopt new technology. They're very innovative and healthcare generally is more conservative, especially doctors. I'm a doctor. I'm very conservative. And so, but generally we see healthcare systems, we are at an inflection point in healthcare. So we now see around the world healthcare data being hosted in the cloud and AI being used in healthcare data more and more in clinical production. So we see applications today in production using generative AI. Pieces technology for bringing together clinical summaries, Deep Scribe, which is an application which does ambient listening. And so that can take conversations between doctors and patients and can put it into a medical record and into a note. So these are tools which are available today and you can use. And so even though healthcare is conservative, it is already in the cloud and using this technology. It is just differently adopted in different countries depending on the regulatory frameworks available. But we're seeing it now. Biopharma is way out in front. They are building their own applications. They're very advanced in their use of artificial intelligence and machine learning. They're using this to gather large amounts of data. Drug discovery is all being led that front end. So another example is Moderna. So during the pandemic, Moderna built out their drug discovery platform on AWS. And they were able, when they were given the COVID genome, normally it would take months after being given a genome to develop a candidate for a vaccination. They developed their putative vaccine candidate within 48 hours. So that's the kind of speed that you can shorten the drug's delivery and cycle time massively. And it's also a massive saving in terms of cost and in terms of the carbon footprint as well of the whole process. So again, Pfizer estimated that they're going to save between $750 million and $1 billion by the use of generative AI in terms of drug discovery, because it's an incredibly expensive process. In the future, generative AI will affect every part of the patient journey, from staying healthy to diagnosis to going into hospital and having treatments, care pathways and therapy, and then discharge and follow-up. I think there will be an ability for generative AI to impact in each area and improve the process flow all the way along. And we're seeing this happening today. Sure, so we have 3 layers of the generative AI stack, as we call it. The foundational layer is really about, it's the machine learning experts that want to build foundation models. And we're building our own custom silicon with security features built into it. So again, there is a concern about security of data. So we're actually building out our own chips, Inferentia and Trainium, and they are using the Nitro system, which has encryption embedded into the silicon itself. And we have SageMaker, which is our machine learning foundation model platform, SageMaker Jumpstart. And so we're seeing a lot of activity. So for instance, GE is building out their foundation models for MRI using SageMaker Jumpstart. And we're also having partnerships with NVIDIA, so bringing the best chips to the highest performing chips from NVIDIA
to do that. That's the bottom layer. The middle layer of the stack is Bedrock. So there's a lot of conversation around AWS or Amazon Bedrock. So again, this is a service which will enable access to foundation models. And so we're seeing more and more healthcare-specific foundation models being built. And so these are multimodal foundation models for medical imaging and for genomics and for text data. And so what we will see is that you'll be able to access these models through Bedrock in the future. Now, as you mentioned, there are some questions about hallucination and giving answers that are inappropriate. And so within Bedrock, we have things such as guardrails for Bedrock, which actually allow users to define the parameters of the answers to make sure that they are culturally appropriate. And also, going back to SageMaker, within SageMaker, there's actually a function within SageMaker called SageMaker Clarify, and that actually looks at model formation. So it looks at the data that you use to build a model, and then it will look at the model that you're then using that model on, so the data inferencing, and looking at the difference. And so if you build a model for one data type, but you're actually using it for a different data type, it will show that you're actually using it for different purposes. So again, that looks for bias, essentially. And then that secure customization, so going back to Bedrock, this middle layer, secure customization is critical, because what you don't want to do is to give healthcare-related data to the model you're using, and then that data to be taken, and you lose the data. So what Bedrock does is it allows you to build secure customization. You take the outputs from it, then at the end of the experiment, it disappears. So your data is not retained by the model. So these are some of the things that we're building into Bedrock to address the concerns that customers have. And again, this is to democratize access to foundation models in the future. Our strategy comes from our customers. So 90% of what we build comes from customer questions saying, how do we solve this problem, and working with them. And so we see there's a huge trend at the moment for artificial intelligence and generative AI, but that is built upon a foundation of security and availability, making sure that the medical information is available when you need it, at the time you need it, only accessible by the right people. And so the security aspect of hosting healthcare data in the cloud is really important. And at AWS, we do not want to access data from patients. We want to make sure that the people who are responsible, the health systems and the governments who have the healthcare data, have the best tools available to prevent data being seen by people who shouldn't see it. We found that more healthcare customers were asking us specific questions about how to manage healthcare data. And so we have been looking around healthcare data types. So with healthcare data, we have text data. So how you bring together text data that's electronic or handwritten, and how do you extract meaning from it, for medical meaning. We have imaging data, so medical imaging both for radiology and for pathology, and how we can bring that data in, store it, and stream it. And then also genomic data. So again, we are very lucky to work with some of the world's largest biobanks. So UK Biobank, Genomics England, National Genomics Institute of Singapore, National Genomics Institute of Hong Kong, Melbourne Institute of Genomics. We have many large national level data sets. And so these questions were being asked of us, and we found that there are recurring challenges in handling this data type. So if we have a technology company that wants to build a platform to look after genetic data, they all have to
bring in genomic data, store it, and stream it. And so we have built specific services. These aren't solutions, these aren't end-to-end solutions, they're managed packets of code that can do certain tasks that every organization that wants to handle genetic information really needs. So it's a foundational piece. So we're working with genomic companies like Illumina and DNA Nexus, and they are incorporating these services for genomics into their next generation of solutions. And the interesting thing is that it was a not completely new thing. So it was almost as if there was an evolutionary branch 500 million years ago that has created this new model, this new molecule for green fluorescent protein. Because most green fluorescent proteins in nature are built the same way. But this had around 50 to 60% of the DNA, but it was very, very different to anything found in nature. And so this is a really exciting area of technology, and with biotech in particular, where we think both on the drug discovery side, but also the processing information, it'll have a massive impact. And so for your, in particular in Thailand, we're working with Dr. Raska, the telehealth agency. On AWS, they've built out a platform. They've got over 700 doctors, 30 specialties. It's hosted within AWS today. It's integrated with hospital systems, insurers, and pharmacies. And they have over 400,000 active patients on the platform today, and have seen over 100,000 patients over the last 3 years for consultation. And they are now integrating AI and machine learning into their processes. We actually had a visit from the Thai Ministry of Health to AWS. They came over to DC 1 month ago with the Department of Trade and Innovation Exchange. And so we were very happy to host the Thai delegation, and I think the Deputy Secretary came across to talk specifically about AI and machine learning in the cloud. And so we're very happy to host them. และสุดท้ายต้องกลับมาที่ประเทศไทยครับเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์2ท่านนะครับก็คือคุณวสันต์ธีรพัฒน์พงศ์นะครับเป็น MD ของอาเซียนเราจะมาพูดเลยว่าโอกาสของประเทศไทยโดยเฉพาะ SME ที่จะเข้าสู่เรื่องของการ Digital Transformation เป็นเรื่องของ Cloud และ AI เป็นอย่างไรรวมไปถึงแผนการลงทุนของ AWS ในประเทศไทยด้วยครับถ้าพูดถึงตัวปรัชญาของ AWS ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วที่เราว่าเราตั้งใจจะทำเรื่องของบริการของ Cloud เนี่ยให้สามารถเข้าถึงได้จากทุกๆองค์กรก็ใช้คำว่าเป็นการ democratize IT นะตอนนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่เราก็เริ่มจากอย่างบริษัทที่เป็น startup แล้วก็มา enterprise แล้วเราก็เชื่อว่าอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยตอบโจทย์ของตัว SME ได้ด้วยเพราะว่าหลายอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือใหม่ๆที่เกิดขึ้น AI ก็ดีเนี่ยถ้าสมัยก่อนเรานึกภาพดูว่าคนจะต้องใช้ AI ต้องไปลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ต้องไปซื้อตัว GPU เองซึ่งแบบต้นทุนมันอาจจะเป็นหลักถ้าไม่หลายก็ต้องหลายแสนนะไม่มีโอกาสแตะถึงเลยนะครับแต่พอด้วยความที่มันเป็นการเป็นบริการเป็นเซอร์วิสปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายทำให้ค่าใช้จ่ายเป็นลักษณะเป็น on demand จริงๆอันนี้คือประโยชน์ของ Cloud เพราะฉะนั้น SMB เองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ของบริการต่างๆได้เท่าเทียมกันกับองค์กรขนาดใหญ่ได้เลยเราก็มองว่าถ้าเรื่องของตัวราคาที่เข้าถึงได้นะครับส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้คือเรื่องของตัวช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยเพราะว่าพอเราพูดถึงองค์กรที่ SME ในไทยน่าจะมีประมาณ 3-4 ล้านรายเนี่ยเราคงเข้าได้ถึงไม่หมดในแง่การที่จะไปให้คำแนะนำอะไรเขาเพราะเราก็เลยตั้งใจว่าในเรื่องของการต้องขยายช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า Channel Partner เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็พยายามที่จะขยายตรงส่วนนั้นมาตลอดก็เป็นไปตามที่เราได้ประกาศไปว่าเราจะลงทุนในไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2022 นะครับแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เราก็ตอบย้ำครับว่าแผนการดำเนินงานตรงนี้เป็นไปตามแผนเราพร้อมที่จะให้บริการเนี่ยต้นปีหน้าครับอย่างช้านะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องบอกว่าติดตามรับฟังข่าวจริงๆผมเชื่อว่าเราน่าจะใกล้เข้าโค้งสุดท้ายของการที่จะการที่เราจะให้บริการพร้อมให้บริการแล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าอันนี้เรามองถึงระยะยาวนะครับเพราะว่า
เราพูดถึงการลงทุน190,000 ล้านบาทภายในเวลา15 ปีว่าหลักๆเนี่ยเรามองเรื่องของการที่ว่าประเทศสามารถที่จะผลักดันให้เรื่องของการใช้งานทั้งในส่วนภาครัฐเองแล้วก็ภาคเอกชนเองเนี่ยเติบโตได้เร็วมากน้อยแค่ไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าเติบโตได้เร็วเรื่องการลงทุนเนี่ยจะตามมาแน่ๆมันก็ต้องฝากไว้ว่าภาครัฐเองแล้วก็ภาคของเอกชนเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการที่จะสร้างศักยภาพประเทศครับแล้วก็ถ้ามันเติบโตมาเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนไม่มีจะต้องหลั่งมาแน่นอนบ้านเรานี่คือทั้งหมดนะครับของรีพอร์ตที่เป็น Exclusive มากๆนะครับรายงานตรงเลยมาจากลาสเวกัสนะครับจะเห็นได้ว่านี่คือตัวอย่างของผู้นำในอุตสาหกรรมของโลกเรื่องของ Cloud Computing เขากำลังจะมุ่งหน้าเอา Gen AI เข้ามาแต่ว่าพยายามจะเน้นกลยุทธ์เรื่องของความปลอดภัยพยายามบอกนะครับว่าตัวเขาเองนั้นมี Cyber Security ที่เป็นฟีเจอร์หลักนี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ต่อไปหลังจากนี้นะครับว่าแต่ละผู้เล่นในตลาดกำลังจะมุ่งหน้าแล้วก็ใช้กลยุทธ์ของตัวเองในการสร้างความแตกต่างสวัสดีครับ